Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'us rahmatan lil alamin. Amma ba'd, yang saya hormati alena tomalotta Bapak yang mewakili camat, yang saya hormati Ibunda yang mewakili Bapak Wakil Bupati, dan alhamdulillah beliau sudah berada di tengah-tengah kita, walaupun Bapak Wakil Bupati sudah berjanji datang, bahkan kemarin malam makkedai insya Allah itu, tapi dengan Allah menginginkan yang lain, magi-magi na kurang barakahnya carana. Dan saya hormati Bapak Ketua Panitia, alena tomatoatta, magi-magi na barakah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai sini. Yang saya hormati Bapak Tua, Bapak para alim ulama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, dan ibu ketua penggerak, ibu ketua pengurus majelis taklim yang sempat hadir bersama kita, yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wa syukrillah. Sitinajai ipangolo ati mapaccingnge nasibawai leppakang lila ada sukkuru maraja. Mammagi-magi nasaba akkacioreng sukkuru lao ri Nabitta, asukkurukeng maraja ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasabari nailolongeng aga mancaji malakka ikoreng ri lalenna atuo-tuongeng linota, iyanaritu asalamakeng ri wenni lino, annennungenna asalamakeng ri wenni akhirat matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim, salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae melo yakkatenni massa dua tellu pasenna. Naengka tongeng nasaba engka kedo madeceng, nasabari napole dua tellu werekkada makkeda iya engkae mangolo ri akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, nasabari napopada engka lolongeng syafaatna matti, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna tomatoanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir, biasana ko maccarama, makkula ke 10. Tapi kadang pongika, taru pada pila bisi, tapi 10 mati. Wenni riolo engka ipallebbangeng, nasaba ite jamaahna kurang lebih 80 persen iya mo engka wenni riolo. Jadi upatterru bawang, nasaba wenni riolo de'pa natuntas masalah Islam yang cerah. Kebetulan temata okkoe kita teladani pola hidup Rasulullah menuju masyarakat Islam pada-pada pun. Cuma engkami pendalaman makna cedde nasaba pola hidupna Nabitta melo yaccioli, manrasa makkunrai. Iya ko pola hidupna Nabitta melo yaccioli, degaga cau rioloi manrasa makkunrai. Nasaba magai, panyena Nabitta agora. Nappani sininna bainena Nabitta degaga halangi Nabitta untuk mabbaine. Mammagi-magi nakko mato makkunrai okko. Iyaro akkasioreng sukkue lao ri Nabitta, siddina jolo wala dasar pammulang batena Nabitta makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Simonripi tata cara kehidupanna, nasaba wettu jaji ko maccaramae, megani narampeangngi tentang masalah kehidupanna Nabitta. Iyako degaga anre Nabitta mappuasai, iyako terlampa pole ri bolana, rewe lao ri bolana, ukku ri yolona, singi yolona, tana'na matinro. Iyako moto ikueni engka bainena bukai pintu, lawa tampo ri Nabitta masija ko bainena. Yopi ri kapa dulu masker. Pokoknya sitongenna pola hidupna Nabitta. Tapi engka aga-aga parellu maladde idalami, tekkui pola ibadana Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yasengnge pola ibadah, tekkui cara, tata cara pelaksanaan ibadahna, imma gina paringerrang, imma gina tattongengi sempajangnge, nennia pelaksanaan ibadah-ibadah syar'i iya engkae natetapkan Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya pokok. Iya sitongenna pokok parellu ijama ri lalenna atuo-tuongeng linota nasaba magai, iyako pola kehidupan makkeda iyaro anrewe melo iyaccori Nabitta manessa ri mega de iyaccori. Apa iya te makkaupa Bapak Ibu sekalian e, depa je namaluaseng nanre. Massomopi nanre. Namaladde pi masso nappa paja. Iyo ko Nabitta de nanre ko de namaluaseng ladde. Depa namasso nappa je manre. Berarti mabela memang iyo koro. Engka acara napigau Nabitta de wecco yolo nolli tau kasesie. Yopi ni ko to mappabotting tau sogie jolo yundang. Padahal dikembalikan. Kemudian Nabitta langsung timpui tau kasesie, iya tau balinna Nabitta, yarega tau maladai, tette Nabitta na tau buta, Nabitta timpui napanrei. Illau doangengngi Nabitta macilaka, illau doangengngi salama, mawatang manenni tangnga iyaro. Naiyakia engka melo yaggurusi. Apa iyako meloki ko makkacoko Nabitta, maega pa tahapanna, iyana jolo cicci urampengengngi sesuai dengan temana alena panitiata, disesuaikan Islam yang cerah. Pekkoi batena Nabitta makkasiwiang, pammulanna Nabitta sebelumna yakka mancaji nabi dan rasul, mallaolisi lao Gua Hira, menenangkan diri, massikkiri, pangoloi atinna, patennangngi atinna untuk belai ampe-ampe makaleleangnge. Salah satu caranya Nabi untuk menenangkan diri. Dia pernah mancaji nabi dan rasul. Jadi, iyako engka tau masussa pappeneddinna, de'to naisuroki salai bolata lao massala, nekia laoki patengngangngi atitta, aga onrong mappatennang ati, iyanaritu sempajang. Apa iya wettunna ro Nabitta de'pa gaga istilah sempajang. Bahkan wettunna ko Makkah Nabitta de'pa disuro massempajang. Siaga ettana yakkana Nabitta mancaji nabi dan rasul, nappa turun perintah untuk pelaksanaan sholat. Pole tomani mangngerai Nabitta. Jadi de'gaga memang to laleng na wedding nassabari na Nabitta natennang atinna. Tapi aga makkokkoe napaturung Puang Allah Ta'ala wedding patennang atinna, iyanaritu sempajang. Na isanna sempajangnge zikir, na makkeda matitu aya'e, "Ala bi zikrillahi." Iyatu zikkirie napatennangngi atie. Jadi, iyako massempajang ita, aqimu sholata li zikri, katoni sempajang untuk massikkiri. Sikkiri sempajang, puasa sikkiri. Itu naleppa ibadah haji sikkiri sempajang. Baca Quran. De'gaga leppa. Jadi, iyako melo irangkum sininna ibadah engkae napparentah Puang Allah Ta'ala, intinya hanya satu, mengingat Allah. Bahkan amalan-amalan sunnah, Bapak Ibu sekalian, terutama mulai to mabbere selleng, isalai mulai bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. To melo menre okko kendaraan, ibaca paddoangengngi, Bismillahirrahmanirrahim, innallaha lagafurur rahim. To mattana perkendaraan, na engka pappeneddingi makalelle yarega mabbarapa aro, ibaca astagfirullahaladzim, nappa Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaumis salam, nappa jama nappa. Itu doa. Jadi, okki sitongenna monro, metto nengka naleppa, Pak. Ipake wajibie ipammula ataui, to mabbaju baru, karona seddi ibu-ibu menjadi taklim, iya ko engka wajibita baru, aja tapatase, tapake je massempajang. Iya ko engka waju-waju pabbaru natappa ipake massempajang, najamini tau panritata de namaluse baju-bajunna engka passellena. Itu jaminan. Ko engka gagatta baru, insya Allah, de nabulukang iya to gaga nappa kepassellena. Aja mo salah paham, makkeda ko engka botting baru tappa napake massempajang, de pa namaluse bajunna to laing. Besok. Aja dipalesse lapor. Tapi engka tu nappaggurunna tau panritata, narekko engka aga-aga nalengngi Puang Allah Ta'ala, laksanakan sholat sunnah syukur dua rakaat. Melliki oto, laksanakan sholat sunnah syukur dua rakaat. Engka dua panguppu ibadah, Pak, dengan dua rakaat. Sembarang mutu panguppuna, tapi engka dua tellu dosana tau panritata, termasuk itu Syekhul Islam Imam Ghazali, nigi-nigi baca iya dua panguppue, de namatola iya to gaganna naselling Puang Allah Ta'ala. Engka tu tau biasa bolai oto bulu, cik napa natolai. Mangingi kani daripada ini, engka. Ada tu engka tu dua panguppu, nabaca tau panritata, yang pertama adalah wadduha, walaili idza saja, itu surat duha, itu yang dibaca pada saat, tapi waktunya dilaksanakan, Pak, itu di waktu pagi. Sholat sunat syukur di waktu pagi. Ini sembarang waktu. Waktu pagi, rakaat pertama adalah wadduha, kemudian rakaat kedua adalah wailul likulli humazatin lumazah. Nah, itu. Iya dua surah tabaca narekko massempajang sunat syukur dan di waktu pagi kalau dilaksanakan. Ini pesannya Syekhul Islam Imam Ghazali. De namasalah sama solang itu bagi bantuanna. De na tu mangingi pada sini itu bagi nang kapasele. Tidak menerima Puang Allah Ta'ala. Iya mutu tamalkan narekko engka anu baru. Tapi kuncina, Pak, aja tapalapaskan ko pole telli. Nomor siji, aja telli, aja ko de tania kayu ibadah karena Allah. Apa ini kita melli makkeda mega melli itu wallureng barang lo pasae, salah niatta, masolang jama-jamanta. Tapi taniakangngi, uniakangngi melli agagae untuk sappa dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, mammuji-muji nengka wedding ipattujunna lao ri keluargaku nennia lao ri agamana. Manessa tujina kalolongeng. Ya mungkin ya, makkomotu pangolona ni. Nasaba engka tu to melli agaga, Pak, untuk ilonang tongeng bawang. Leppai cicilanna otona, degaga akhirat nalolong. Tapi iya ko taniakangngi untuk ibadah, jokkana otota manessa narekko Puang Allah Ta'ala sebagai nilai pahala. Pokoknya kaya. Ina tu apa yang makkeda ipabbuju, ipabbuju. Engka pakkutana pertama, okko, macam dan ini penting. Engkaga tasawuf di zaman Rasulullah? Iya tu tasawuf, Pak, perlu kita paham, naamalkan Nabi tapi tidak istilah. Zaman Khulafaur Rasyidin tidak ada istilah tasawuf. Hanya abad kedua Hijriah napa muncul istilah tasawuf, tapi pengamalannya lebih riolo tau panritata mengamalkan, lebih riolo Nabi mengamalkan, tapi istilahnya tidak. Mungkin itu nakarita istilah tasawuf. Bahwasanya Nabi kita menenangkan diri untuk berzikir kepada Allah itu adalah tasawuf. Kemudian Abu Bakar bernapas nyawana napake mallorisi dengan kalimat Allah, itu adalah tasawuf. Imam Ali juga dengan nafasnya itu adalah tasawuf. Magi pe nakarita tasawuf nasaba nacoba jalani hakikat pelaksanaan ibadah. Iya ko engka tau minung wae di kaca, nacappuri wae minung, nekia de nengka napahangi makkeda aga nainung. Iya ko syarru, Pak, nasuro tettongeng sempajangnge, sujudna, rukukna, bacaanna, iya ko de nengka namaknai sai pelaksanaanna ibadae, mabela pole hakikat tujuan ibadah. Nasaba iya tu ibadae pada elona makkeda teh sibawa wae, biasa itu minum teh, tapi pisahkangi gare tengnge sibawa wae. Iya ko tulle pisahkangi tengnge sibawa wae, iyanatu tau mulle jalani yasengnge ilmu tasawuf. Bettuanna iya ko nissa bedakangi kega wae biasa, kega teng, itu adalah tasawuf. Tapi iya ko minung ite napabbura dakkangi bawang nala, itu bukan tasawuf. Makko berarti itu syariat. Iya ko engka tau mulle mendalami makna hakikat pelaksanaanna roko'e, suju'e, mattahiyyae, takbiratul ihram, i'tidal, majjallo'e, itu adalah tasawuf. Dan itu diamalkan oleh para sahabat. Iya tona silonganna melo pallapangi dengan pola, iya ki makkacori pola kehidupanna Nabitta. Cara beribadahna Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala, iyaro napaggoncina pertama, aja nipangolo, aja nipaccura sije agaga narekko de namakanja angolona. Aja to nipasisambung ibadah narekko de nasisambung sibawa Puang Allah Ta'ala. Inroi bawang, Pak, dalam kaidah ajaran Islam, inroi bawang tellu rupa. Engka tinro tidur sunnah, engka matinro dengan tidur, aga senna, matinro biasa ni tau, engka to tidur syaitania. Tidur syaitania, tidur billahi dengan sunnah. Ini biasa tidur sunnah, ya ko sunnah, cakarudu, si mulai cakarudu, maka istirahatkan dengan tidur. Itu tidur sunnah. Iya ko tidur ilahiyah, engka kemaksiatan, manontongi na makalelleang, kellengi, ipakeni televisi na tolo matinro, itu adalah tidur ilahiyah. Bettuanna engka aga-aga, engka paccandoleng-doleng. Labirangi lo matinro, itu tidur ilahiyah. Engka to tidur syaitania. Niga yaseng, iya pernah tinro ko makkatokkai tau. Maccaramai te, oi, mamma tinro. Mangerro-ngerro matinro. Isanna paja makkatokka tappa majakka matanna. Ina cakkarudu itu adalah tidur syaitania. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iya ko engkani ana appona Adam mangolo lao ri agamana Puang Allah Ta'ala, engkani tu ibellisi lao sapu-sapu matanna, natakkutu matanna, tama rokko pallawangenna inge'na, nappa majjekki rokko aninna sapu matanna. Nah itu, pada saat manusia itu tidur. Jadi nasapu memang tu matae, Pak. Jaji aja tahera ko engka tau makkatokkai tena memma tinrona. Magai nasaba iya tu tau ini masih anggota ri setang. Macommo setanna. De to waccangi matinro. Ya ko meki matinro, tinro moki. Tapi parellu tapahang kaidah dalam pelaksanaan ibadah makkoni sitongan apa. Tacoba jadi pusaka ni. Puang Allah Ta'ala. Idi, lahir, batin. Iya mo tadi dulu, tapi cakap. Puang Allah Ta'ala, iya melo ipasiruntu sibawa Puang Allah Ta'ala batin. Iyaro melo ipasiruntu. Naiyakia, iya tu lahiranni, natettongengi pakkasiwianni, naiyakia de naleppa Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau makkeda samanna seddi mabelai Puang Allah Ta'ala, atinna mi, de nengka namabela pole ri watakkalena. De nengka namabela. Tasakkammai pabberena Puang Allah Ta'ala lokko siddi tau, iya ko engka tau de namelo roko mangolo massempajang lao ri Puang Allah Ta'ala, naiya tu Nabitta minimal 8 jam dalam semalam makkasiwiang. 8 janna massempajang Nabitta siwenni. Naiyakia pangolona i ummana Nabitta de to nilawi makkoro nasaba de memang to nulle dapi. Maksimal 4 jam ummana Nabitta wedding massempajang siwenni, maksimal. Tapi engka tau nahitung Nabitta massempajang mattarru-tarru lettu subuh, beribadah sampai subuh hari, iyanatu ri sesena tau engkae massempajang sunna patanraka yolona, ri sesena patanraka yolona. Itu ibadah. Menyamai dengan baru satu malam penuh untuk beribadah. Tapi kadang kita tak bere pammulanna imangi untuk bere jama sempajang isya. Tidak kita tak bere pammulanna imangi. Ya, ko de kada kita tak bere pammulanna imangi sabara. Kita lolong. Iya ko meloki lolongeng umrah akkatellu sibawa Nabitta, magampang. Tajengngi ri wettu subuh na to massempajang sunna dua rakaat, biasa tu Pak Guru, sempajang sunna dua rakaat sebelum sholat subuh, masero lebbi naiya lino lolo lise. Iya ko meloki makkappa tu gunana, Pak, masero lebbi naiya lino lolo lise. Kemudian yang kedua, onronna saya menghilau aga melo najama lolongeng barakkana lino. Yang kedua. Kemudian yang ketiga, alam nasyrah pada rakaat pertama, alam tara kaifa pada rakaat kedua, dia punya mata Puang Allah Ta'ala nadaki mengeri. Tiga. Kemudian yang keempat, ya, baru pengumpulnya dua. Kemudian yang keempat, nigi-nigi jamai sempajang sunna dua rakaat yolong sempajang subuh, napasadang limanna biasa, nasadang, napasadang sibawa untuna, ukuran massempajang makkoro, napasadang nappa nabaca, "Allahumma anta nurun la ilaha illa anta nuri wa qalbi nuri wa ilmi nuri wa barakati nuri." Iyanatu tau de nengka namapatta pikkiri'na nadapi arewesi. Namu dibaca. Itu yang dilakukan para sufi. Makanya kan tu hadis apa? Ya, kupuri massempajang sunnah Nabitta dua rakaat sebelum subuh, matinro itu. De' natinro Nabitta, napatadangi sukuna, napatadangi limanna. Ya, aga gunana? Ternyata penelitian medis engka manfaatna kalau pakkangangi ketika diruntu'i sukku sibawa jeri, itu ada manfaat. Itu besar manfaat. Ini penelitian para ulama. Jadi, namun yang kita baca itu empat manfaat. Apa gunana sempajang sunnah bawa, ya, sempajang subuh. Tadi apa sempajang subuh itu? Na mega tau nacapa ni ero. Mega tau nacapa ni. Na iya dua rakang ya gaga. Ya ko tulle jama ero dua rakang, nappa sadasi ke taddere pammulanna imangnge. Pas sempajang subuh bere jama, nappa tudang. Aja tasalong ruatta. Tudang pakanjaki, tudang massikkiri, menre ki matanna pegang ke sirappa, nappa to massempajang sunnah duha dua rakang, pada ni ko menre ki umrah sibawa Nabitta kedua. Aka tellu, tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Kata Nabi. Tapi mawatang ero jadi pabbalu, nasaba melo ki assaleng bola. Jadi pernah simpa, jadi pegawai mawatang tu. Mawatang. Makanya, ya, pura massempajang subuh, amalkan saja. Ya, itu Pak Guru, paddoangenna Nabiullah Ibrahim, salawatna Nabiullah Ibrahim alaihissalam, lao ri Nabitta. Pabbuka dalle. Engka biasa pabbuka parakusa, Pak Guru mengi. Tapi dia pernah lettu. Yang kedua, ya, pura massempajang sunnah duha, tettongi yolona pintu, nibaca wadduha, nappa taukka, illau barakka'na ri wettu mupa na makan esso, illau barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, illau barakka'na turu pada topa engkana mupa makan esso, tappa tomporana barakka'na atuo. Illau, insya Allah, Pak Bu. Itu nonroi tau manullang. Itu salah. Hanya satu. Aga, aga baca wadduha. Itu satu surah. Apa lama namo to? Ya, boleh apa? Mati mawan. Surah maka pun jadi apa? Iya sina lolongeng ite barakka na rekko nulle jama sempajang. Ya, betul na sempajang, apa iya biasa di Islam, Pak, lima. Isya, subuh, lohor, asar, maghrib. Ya, pun kata dia na sempajang maghrib, berarti Islam. Ya, boleh najama mungkin subuh, subuh, maka Islam, kan ya, Islam. Ya, mampu begitu. Jadi, ukur itu ampai parellu tapaham makkeda mega tau de najama ibadah, tapi melo ipake paddoangeng na de nakkanre nasaba magi de mettoga jadi isa'na iyaro dia nabaca. Nasaba de nasiruntu sibawa aga nakkattai sibawa aga natettongeng. Siangkappi tu. Maderri tu tau, Pak, bismillah, minapati, bahkan pura napaggurungeng gurutta, ya, ko melo jokka, okko ya sekna wae wati, mau bismillah, yang penting yakin tau. Engka muridna gurutta pajaji, engka to de napajaji. Nasaba keyakinanna tau. Bismillah moro. Iyanatu ampai liwa eganna, bismillah, liwa eganna. Naiya na ampai narekko pola hidupna Nabitta mega siori. De nengka naleppa tungga-tungga napaggurunna Nabitta tungga-tungga pigau agama-agama madeceng. Bismillah to. Nasaba gigi-gigi to de na bismillah kopi ko malang. Ya muti sana tu. Magi ko to mabbismillah, iya ko to mabbismillah pallalenna pangkauketta, de nengka namawatang, de nengka namarejjing, de to nengka nato masussa. Cakkaruku ni lokai. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iyanatu ampai, detu naleppa ri lalenna atoranna Puang Allah Ta'ala, degaga aga-aga leppa engka maneng napusilala. Cuma kadang ini demi lolongan. Iyatona tu ampai dalam ilmu tasawuf, iya tu mencoba nakaji aga manfaatna tungke-tungke lafaz. Bahkan Hujjatul Islam Imamul Ghazali, biasa Pak, ya, itu percaya. Ternyata saya dapatkan di bukunya Imam Ghazali, engka tu aga-aga ya, no, oko cari-cari tellu lampa dengan angka 15. Yoki enneng kota'na, cari hurufu, jumlah 15. Ya, engka tau mattampu na melo mimmana, iyaro gaga yakka tiga kali diperlihatkan dan akan melahirkan. Dewa tappa ri pammulang, Tapi ternyata ketika saya baca di bukunya Hujjatul Islam Imam Ghazali, ternyata salah seorang ulama besar, ahli sufi dan juga syar'i, mampu meyakini hal seperti itu. Meloi makkiring sura' tauwe, meloi mattala undangan, dua, tiga, empat. Angka dua, tiga, dan empat di pojok kanan undangan layoki, yaki tau panritata makkeda pasti lettu dia sebagai. Dia namu dia namu. Itu angka. Inilah rahasia yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke permukaan bumi. Nah, niga tau dia nadalani. Niga tau dia nadalani. Makanya biasa tu kong tau masalah undangan memang pabocci, na melo palettu undangan lagi pabocci noki, aku pojok undangan pojok kanan. Itu ditulis dengan tiga angka. Itu diyakini oleh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Biasa tanang alena gurutta Bapak Profesor Doktor Quraisy, dan memang benar. Makanya alena gurutta Pak Profesor Doktor Quraisy, punya pura tu baca. Dan memang Imam Ghazali meyakini, meyakini. Iya ko melo ipa lai kali-kali dengan otak, apa manfaatnya? Degaga, tapi di situlah rahasia Allah. Pokoknya kadang, narekko iyanatu asal engka akkala nalili Puang Allah Ta'ala, engka ati, engka mata, engka domisili, aga gunana? Masing-masing di dalam ajaran Islam, engka maneng sama ko. Pahala salat de nawedding ipake nasaba akkala, tapi harus didekati dengan pendekatan hati. Iya, ko engka tau millau doangengngi tau matewe, nakkeda de nalettu, nasaba akkalenna mi napake, tania ati. Iya, kene agamae akkaleng mi bawang, manessang jega ati napancaji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda atie melo ipangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya, ko Islam cara melo icapai kuncinna tiga. Yang pertama, makanja ipahangngi lao ri sininna nabberengngi Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, de nengkani tamaja, de nengkani tamaja sininna suwa-suwa. Kemudian yang keempat, yang ketiga, pacciri iyaro nonroi maddibola yasengnge paringerang. Hasil. Aga paddissang? Zikiri, sempajang, puasa, ada-ada madeceng. Iya ko nulle tettimbangi ada-ada nappa napassu, salama. Namegapo tau napau makkuwa icaina, napalangus makarro. Iyanatu ampai makkeda iballisi mappangaru uku tau talliwa cai. Iya ko engka tau talliwa caina, iyatu ampai isuro majjeni nasaba engkani kita. Iyatu ko macai sakka napau. Kata macai, sakka tu napau. Makkunrai macai ko lakkaina, oh, liwa tunanna. Iya kene tarakangi ko engka makkunrai tamacai ko mannennai, nappa tapparengkalingai, akkeda iya na mupau de nengngerang maneng. Karena memang itu adalah jin yang mempengaruhi. Makanya naharapkan Nabi kita makkeda ko engka tau maladde macai, lao ko majjenne mutudang. Iya ko engka tau pura majjenne, na depa napaja macai, matona sunanre pangaja. Iyana nawedding pangajari, lantang mentu ke Qurannya. Naiyakia, engka aga-aga parellu tapahang, itarimai, assai sempajangnge, assai pakkasiwiangnge, naijadi itarima. Iya parellu tapahang cedde, Pak. Engka tau beribadah, assa sempajanna, naijadi itarima sempajanna. Apa beda antara sah dengan diterima? Iya ko sah tuntunan syar'i, iya ko itarima antara lettu sibawa de nalettu. De nitarima sempajanna tauwe nasaba de nasewa ada lakkainna. Satu. Aja langi tu apa Nabitta nabbella tu Nabi na sewa ada Nabi mesti dua sempajang. Nasaba memang iya ko mallagai takko salah pattuju lakkai sibawa makkunraie, de nawedding Nabi mesti dua sempajang. Iya ko mappangewangi ko mangaribi aja lalo tapaliwai. Akkoroni naissa. Niga mi tau makkeda mawatang apa aja gitu. Na depa napaja mapella dosi natama issae. Kokko toni pappassena Puang Allah Ta'ala nataro narekko nulle bali dagingna tauwe, nasaba yasengnge pa asabbarakeng iyatu nakenna. Taniana asabbarakeng ko mega. Pokoknya, pola hidupna Nabitta mega. De nengka namacai Nabitta, de nengka namacai. Menurut riwayat, bisa mo macai Nabitta, akkatellumi macai bawang Nabitta, ya wettunna engka kallolo pura memperkosa mayat, menghadap minta ampunan melalui Allah, melalui Rasulullah, ya wettu namacai Nabitta pertama. Kemudian yang kedua, iya tona wettu namacai ladde Nabitta, wettunna mutusu makkapala 40, nalaiunu kulalengngi, dan itu penyebabnya melaksanakan kunut. Itu wettu namacai ladde Nabitta. Apa mutusi makkapala orang untuk mappagguru na iman. Dihadang kemudian semuanya meninggal, maka nakunut Nabitta nasaba macai ladde, nappa kunut Nabitta, ditegur oleh Allah. Begitu macai ladde Nabitta. Kemudian yang ketiga, iya namacai ladde Nabitta wettunna engka sahabat, macai Nabitta wettunna bainena Nabitta ketinggalan dalam peperangan, na sibawa engka aroane na sibawa ewa, dan itu gosip, maka di situ juga Rasulullah marah. Iyanatu ampai makkeda al-fitnatu asyaddu minal qatl. Iya tu fitnah lebih bahaya iya mabbunu. Nasaba iya ko laiungi tauwe, sicapu mapeddi, tapi iya ko laifitnah sepanjang masa akan sakit. Makitu. Sininna tapa-tapana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ku ini ero ka tanaiki akkasiaga dipacai. 63 taunna umuru'na Nabitta, na akkatellu toni macai. Akkasiaga di macai, Bu? Niga ji tau de napahang, iya gare tapa, coba gare pattimbang, apa iya ujama kurang lebih 1 tahun dalam ilmu tasawuf biar lo timbang. Saya coba jadi timbang. Kenri monro Puang Allah Ta'ala di dalamnya atutungan linota, aga akkatana Puang Allah Ta'ala di sininna jama-jamang, kemudian yang ketiga, aga akkatana Puang Allah Ta'ala napakangka. Iya mau timbang kan dulu. Salama' tu kumakkiro, salama' tu bettuanna. Pasti katimbang anu kenri monro Puang Allah Ta'ala tu bisa, Pak. Makanya selalu melaksanakan itu. Jadi engka namabela Puang Allah Ta'ala pole sini. To massempajang Puang Allah Ta'ala misappa. Puang Allah Ta'ala misappa. Jadi sappa makkeda kaddeng tapi mabela ibu ini. Iya ko engka tau massempajang, na de natennang atinna ko massempajangi, akkutani memang. Iya ko engka tau massikkiri, na de natennang atinna ko massikkiri, akkutani memang. Makanja muga asallangengngi. Iya ko sempajangngi na de natennang atie. Iya ko to massumba na de natennang atie. Iya ko makanjai pahanganna taue dalam menyumbang, dalam bersedekah. Padai perasaanna narekko maga iya ko masessa ladde si jamma, natappa tollo jamma, natopura jamma, maga mappeneddingi. Tappa maringa sedding, makko bagitu ko tau malakka rindu untuk bersedekah, iya napura massedekah tappa makkotu ringanna pappeneddingi. Iya ko tulleni rasakan makkoro, itulah nikmatnya iman. Ya, aku pekapa dulu le pasur dulu. Rumah tadi itu ikut kami mampir, pakai ikan nasi diri. Ya mau pasti main. Iya ko tulle lagga iyaro nasaba iyanggani makkeda kewajiban, maka je tana je kage Nabitta makkotu. Engka dina Nabitta 2 dirham na, napariganto nalao masigie. Pura mabbere selleng nasalai sahabat lao male 2 dirham. Nappa nabbere lao ko kasisi nappa rewa lao masigi konro pantinna. Iya sengnge menceritakan. Magi Nabitta nama masija nabbere, mitaui ko mate nengka agaga maddibola ri alena napertanggungjawabkan. De'to na iyaro rillau Nabitta makkuladda ri kudi tapi maga. De'tu syarena makanja appahangengngi mabbere nasaba appasanre sangadi lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya cara pola diri'na Nabitta ni kacciori, kaccoba macciori. Iya kongka agaga yabbereng, Pak, aja nengka kitai tabberengngi tu agagae, tabberengngi agagae nasaba Nabitta mappampengngi Puang Allah Ta'ala kalina. Iya nasaba kassotu tu mabbere. Iya ko Nabitta pampengngi te, tania idi mappampeng. Nabitta mappampengngi Puang Allah Ta'ala tarimai, naparewakengngi te mana sibawa mega. Iya ni narekko tau talettu, mesti jaji de naparewa. Tapahang iyaro? Engka tau massumbang okko masigie, panitia memang ipampengeng, tapi kita Puang Allah Ta'ala upampengeng Nabi Muhammad mabbere. Iyatu ampai napakkada patappulo makko bettuanna. Sappai anu hallalae namapaccing namacinnung atitta nappa yabbereng, kita Puang Allah Ta'ala tarima jena tiga pabbere lettu. Mega ko tu tau nabberengngi iye, Pak, nimau jolo, nappa natetteka buku lino, nappa naleng tau. Aga iyaro. Ayo tu. Padahal itu adalah amalan-amalan dilakukan oleh para sufi. Iya ko engka aga-aga nabbereng atinna memang to mabbereng nasaba aji pole ri Puang Allah Ta'ala, bettuanna Nabitta mabbere, iyanatu ampai mega tu pakkada Nuru Muhammad bangkani Allah Ta'ala tarima. Napakkada dia tu, dia tu. Engka apa to batu Nuru Muhammad mabbere, tapi makkada kita uji, karena dia mabberenge. Ada iya tu. Bettuanna iya ko tulleni mita iyaro agagae Nabitta memang to mappangkai berarti ikhlas ni mabere. Iya ko Puang Allah Ta'ala tapangkai berarti degaga denno jadi Puang Allah Ta'ala. Magi na to massumbang, Pak, niga nasuro Nabitta massumbang, niga suro massumbang, tau kasiasi, anak yatim. Magai, nasaba macaru Puang Allah Ta'ala okoro, nappa degaga pengharapan ko tau kasiasi ele, iya ko tau sogi ele, bali jadi to tajeng pabbere kemon. Sama kiro. Terutama ibu-ibu tadi, makanya nabawa dari bolana, kaki nasaba nakasini mana sumani. Aja takoru. Tapi alhamdulillah ko betul macam pengajian itu nak keluar. Pajak kilo maju pengajian. Apa iya biasanya terkuat nasa alena onna ibunda makkeda memang tu masuk utama, memang itu keluar masuk. Iya tu terkuat, Pak, pagi lona makkeda Pak Jennang. Iya ko engka anging maladde werrungngi, wedding jaji massu. Aga pabbarunna teppa, Pak? Anu makalelliangngi iyanaritu mappammula subhat. Iya ko engka aga-aga temmanessa wedding yanre, iyatu appai, Pak, iya ko nalengngi aga-aga, nappagurung to pandita ko nalengngi aga-aga tauwe aja yanre narekko de nasarakkan. Biasa tu nakkisuareng tauwe wae pella, nappalenna bawang, depa nini tau pandita aga tu nasarakkan. Dan Rasulullah seperti itu. Ipalennakeng karoma Nabitta, isarakkang ikhlas tongeng ite makkeda, tabe, kainungi. Iyanatu ampai makkeda, kongka tau yakkisuara bawang, depa itu nini. Iyanatu yaseng anu mapaccing pertama, mabbarakka itu masuk. Anu sederhana ya, Pak, apa tujuan? Nakumpul sini ya, cuni. Aja na jolo ukajian ni rumah kera. Makko carana saya massempajang, makko carana saya katabbere. Hukum ini aja ini rapi rumah tu. Insyaallah ke dalam umur. Kemudian, engka masalah dicapai dalam pelaksanaan pola hidup Rasulullah, engka masalah, Pak, dicapai nasaba tingkatanna Nabitta ijagai memang Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, kemudian yang kedua, mapaccing memang Nabitta. Enri idi umma sellengnge melo mappaccing. Engka istilah napalaba tau panritata mandi dalam Islam, mandi taubat dengan sholat taubat. Massempajang sunnah toba tu ko melo paccing. Iya ko engka tau, Pak, makanja ibadana lari menre, lari menre nara pasang dua tulle yawa. Iya pa naleppang itu ko toba. Iya ko toba, de nateppa menre kemo, tapi monro tu yawa. Beribadah menre sike malolo, tapi kami de maloppo puncakna de. Ina tu apa iya ko ati icarepai, namo cedde icarepana, Pak, malah ketu matola. Nakita patu tau. Magaji ko nacammi le leppa anu macarepa, isussu iya sila natattala tu jolo makkasola, nappa wedding jaji mapaccing. Makko macitu atinna tau narekko engka makkasola. Macai cikang, mapettang ati. Manreki anu makalelleang, mapettang ati. Majai atekae, mapettang ati. Iya tona mega makkokkoe. Melli oto bali bola itu makkeda alhamdulillah, makkeda innalillahi. Jadi rumah itu. Lali tauwe nagiling leppu iya bola, nakkeda itu mai tanya tu ke pengasandana, tanya tu ke pengahati. Engka ite bawa, Bu, mangillau sumbangan. Tau kalasi mungkin lo magamu makkeda ko matu nalo mangillau sumbangan. Aja na teppasan kaya. Siniakan lolong ite salama. Dia tu apa yang Islam, salama dan menyelamatkan. Kulle sinnaungi tauwe na salama, napasiwati dia salama. Jadi, syahadat, teppe, takwa, ihsan. Iya ko ihsan ni, Pak, amalan ihsan ni ukalabang. Tania amalan teppe, amalan ihsan. Iya, tania amalan ihsan. Iya ko engka aga-aga melo dicapai, engka to makkenre, wala ibaraka jolo, engka bua melo ibarakna pao, iye, iyaro untuk mala iyaro bua pao e, idati itu iyaro bua pao e, nappa tenang nyawa. Makin. Iya ko depa inanre, engka tu tau makkeda, yanre pinappa matenna nyawa, engka tau nadapi iyaro bua e tenna nyawana. Tapi engka to tau nala bawang de nanre. Nasaba mi bawang mi mala iyaro, engka to tau nanre iyaro, tapi nappa ni de nanikmati. Maksudnya sempajang. Iya tongka tau nikmati sempajang ri wettunna jamana, pada lo makkenre bau nappa naseppi bau. Nanikmati. Engka mopa yase'na pelaksanaanna sempajang yang paling nikmat. Iyanaritu pallawangeng. Pallawangenna sempajang. Iya tongka tau mulle nikmati pallawangenna sempajang, iyanatu tau betul-betul melaksanakan hakikat ibadah salat. Apa pallawangenna sempajang, iya mai pakkanya sempajang. Siga yaseng, iya ko nulle passempajang sininna ampena, engka tu narampe to panritata makkeda sempajang teppettu jenne telluka. Tellukai jenne, iya ko jenne lahera, pak, pasti duka, otomatis nasaba wae. Tapi iya namaksud jenne telluka ampe. Ilissai limai mallahereng, ilissai limai nasaba wae, naiya iya batenna mappasengi jagaini limammu aja napoji makkatenni makkalella. Itu batenna. Tania lahereng, batin. Jadi itu jenne wae iboloreng mallahereng, naiya hakikinna mappasengi jagaini limammu, aja napoji male anu maja, aja napoji jari nyawana padanna rupa tau. Kemudian, to makkalimummu, ijagai bicara, ilissai sini mallahereng, naiya tellukana jenne ukki bicara. Itu naluka narekko bicara, tapi iya itu luka narekko sarri. Makanya kan jenne telluka pangkaukeng, tania jenne pangkaukeng. Iya kongka tau ulle jagai timunna, mapaccing timunna matterru-terru, mapaccing adanna matterru-terru, apa itu jenne mapaccing, tidak bisa. Itu nang kena pulo ko majjenne, bisa makan, lo ko majjenne, mapaccing. Jadi ipaccingi adae aja nengka namakkasolang. Kemudian ijulu matai rupae, matae, jagai matammu aja napoji mita yang masalah. Di waktu angkana ibissai sara, paccingi pikkiri'mu aja napoji makkuttirang makalenya. Ibissai doccilie, mallahereng inola wae naiya batenna mapasang, jagai doccilimu aja napoji mangkalinga anu masalah. Iya moto. Ibissai ajede jongka-jongkana ajede. Napitung rupa lalenna dosa tama ri watakkalewe, timu, mata, doccili, pikkiri, ati, sibawa jongkana ajede, iya kumola tama dosa. Pitu to agaga suju ri lalenna watakkalewe, dua aje, dua uttu, dua lima, siddi le, dipatuju pitu to. Magi napitu suju? Tutu ilalenna setangnge tama mappengaruh, tutu ilalenna dosa tama mappengaruh. Pitu to paccalla kukkuru, iya matotu natutu sempajang. Oke, menurut Tuhan. Sisabbu maneng. Magi na mega tau de napahangi pelaksanaanna ibadah, Pak, nasaba de nadalami makkeda aga tujuanna Puang Allah Ta'ala napitu anggota badan dipasulu. Nasaba iya memang toni tu sijue nassabari nawedding madosa tau. Iya ko suju manenni mangolo ri Puang Allah Ta'ala, okki lino suju nasaba pakkita mata, nekia okki arasa kurusinna Puang Allah Ta'ala mangolo nasaba laher pate. Jadi aja nengka kita aleta massempajang okko lino, kita aleta massempajang okko siolong Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng sisumpungi batengnge nasaba rewa iya ipajengenna, engkai laherengnge radda nasaba assijengenna. Iyanatu ampai tau ipancaji pole ri tadi. Iya mutu hakikat pelaksanaanna. Ko pura hidupna Nabitta meta curi, nampai sempajang bawa, Pak. Aja no bicara maneng jolo ya, secara pelaksanaan. Nampai batuna Nabitta massomba. Kemudian, de nengka najamai agagae Nabitta, de nengka najamai agagae Nabitta narekko de naizinkan Puang Allah Ta'ala. Makkutana lagi na tau de tappa nabali narekko de gaga bimbingan wahyu. Bettuanna aga, aja gaga aga-aga tapatengka narekko de napalabai Puang Allah Ta'ala, engkapi Nabitta talle ri aleta nappa tajawab. Insya Allah mabarakkai. De tabballe. Magi pabbalu e, Pak, tu namaceko-ceko. Jadi tu apa yang maceko-ceko pabbalu e, Pak, de gaga Nabitta napatengka Puang Allah Ta'ala. Apa tu disaroi mingngerang. Nigi-nigi tau mabbalu, nako dikeuntungan mingngerang, iyanatu tau macilaka. Nasaba lino nalemmu. Tapi nigi-nigi tau mabbalu, nasaba melo mewai padanna rupa tau, iyanatu tau ipaturu barakka maraja ri Puang Allah Ta'ala. Aja di jama-jama apa? Ya, mungkin pakai. Tapi parellu juga tapahang, Makanja'si abujuna atie, iyako macinnongngi atie ilaleng nasuppigo pakkasiwiang, makanja'si tu mangolo. Iyako macai atie, iyanatu ampai sampajangnge, Pak, mappammulai mandi enne'e, bangnge, kama'e, massempajang sunnae, massikkiri, itu pengantar husnul khusyuk kepada Allah. Itu nagelo-gelo ya. Megako tau bakti saya naluppa. Lari. Lettu. Degaga. Eko lo khusyuk baca nama sempajang. Okki bolana massempajang, liwa rukkana, moni rajoi, moni talapisi, gora anakna, gora bainena, mabbatte bale, lemmau mana tau na degaga. Kalesse-lesse. Kuatanna. Magi nakkeda Nabitta, iya makkunrai makanja kokki bolana, lebbi makanja kokki bilikna, nasaba iya kokki kamarana manessa dega baisama. Makkurasi gangguan. Magi aroanewe nisuro lo masigi massempajang, nasaba gangguan itu sangat ini di masjid. Kemudian iya tongka na tau itarima sempajanna, jadi maccio maneng itarima, yang penting sisumpu isappu, yang itu massarangi makkalompo-lompo. Apa nilaku engkau massujada Allah, maksudnya ini kira apa? Sujada mulai ukuran orang Arab napake, napperengka, nappa massempajang, sia italangi, patadangi sujadanna, tau gatti. Aja nawaseng tabawa sujadanna, nari semalam-malam, nari tadi sujud. Nigi-nigi tau leppai siddi ala'na, sujjada'ni sarugattoni nonroi te massempajang, siaga amala nalolongeng tu tau massempajang, sigottong nalolongeng tu tau mabbere. Naniga tau siappa bere sujjada'na. Hukum. Manessaro amalang lolongeng. Namuni patapasongeng sempajang malolongeng. Naniga tau makkaji. Iyanatu ampai fasilitas ibadah. Degaga umma pada umma'na Nabitta susurun. Degaga umma pada umma'na Nabi. Nabiullah Isa alaihi salam, lampena salawa'na Nabi Isa lao ri Nabitta. Makkedai Nabi Isa, "Eh Puang, mangillauka, pancaji laloka umma'na Nabi Muhammad." Nabi Isa mangillau, pancaji Puang umma'na Nabi Muhammad. Manessa yolo jaji Nabi Isa, tapi memang umma'na Nabi Isa, maksud Puang Allah Ta'ala ini cocok. Iyanatu ampai iyaro pangillauanna sininna Nabi napapolei Puang Allah Ta'ala nasaba wettunna menre mammeraja Nabitta, siruntui Nabi Isa, Nabitta pancaji imam. Makanya dia mengikut ke Rasulullah. Iyanatu ampai makkeda, imam Nabitta tu memang imam sininna Nabi. Okki tu monro, engka barakka masuk ko kita jadi ukuran. Engka barakka okoro mengimang ya. Kemudian, parellu napaham makkeda sitongenna batena Nabitta makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, de memang tonangka la mengharapkan pahala Nabitta. Aga pe nilau? Iya nilauwe Nabitta pammase ri bawang, dega pahala. Nai mangko papa ini to apa itu massempajang sunna duha, apa melo sogi. Jangan sampai to massempajang sunna duha, apa melo melo jabatan. Aja, de na siko sitongenna, pada lona makkeda engka anakta, takodangi na assikola ko. Iya ko makanja nilaimu, agguru ko, ko makanja nilaimu matu, gantian ko motoro, upati makkuli. Kodangi na makko kelas tadi SMA. Iya ko makanja nilaimu nak mau lulusu, gantian ko motoro, upati makkuli. Isenni anak-anak Isuro, "Nak, lojo mallianna pada mupasai, apa makkeda anak, ayo dulu, Pak. Magguru kan, majai matu nilai." Tennia diharapkan, tapi iya nak, iya anak, dia motoro. Tennia ro diharapkan teman-teman. Bang, iya ko masjid, nak, bang, tahu ko massempajang, nak, iya, magguru, Mak, majai matu nilai. Aga naharapkan tau matoae najanci anakna sesuatu. Nasaba melo iko maladdani napoji anakna, nennia melo passalama anakna. Puang Allah Ta'ala najanci appalang narekko engka aga-aga ijama, de nasala Puang Allah Ta'ala, de nasala Nabitta jelaskan, kas maladdani makkamasi Puang Allah Ta'ala lombowi, nennia melo iko salama. Nigi-nigi anana ijanci makkeda meloka, waliakko motoro upake makkulia narekko temmako namakanja nilai, tappa nabali ana'e makkeda, "Hendo, tania iya tu motoro e maladde wacinai, pappuji mumulo koria. Iya tu maladde ka tapuji aja gini kasuaranna, iya tu maladde uharapka bateta tu piara ka bateta tu malinga pappilalle, idi mitu tomotokku malinga, degaga uharapka di kopinna kulit ini, namo kapa moto iya lekko anakku makkulia." Makkumatu Puang Allah Ta'ala. Iko tania iya asogireng maladde uharapkan. Pammasemu nennia asalamakeng. Na de nagangka ni nalui Puang Allah Ta'ala. Bahkan bisa lebih besar dari itu yang nalui Puang Allah Ta'ala. Engka tau mangillau doang, Pak, millau eko talenna oto kasi upake makkareso, tania oto yeleng, aga pale ipaturungengngi ri Puang Allah Ta'ala sesuatu yang menyebabkan dena maladde makkareso lalona dui. Apa engka tau, Pak, mangillau, nasaba eko alena dalle di jelo, Pak, mabbalu, oh, mabbalu, maka salah sila na tabe tau, apa kapole. Sama susah matu. Makanya ko engka tau mangillau makkeda eko, tapaturungengngi aga paling makanja pole suri, pole. Dia moro. Aja ni gala ada dilau, dia mau kalau eko, aga wedding, tapakangkang, ya wedding mak, jadi sila pun dia, na wedding mak kemarin salama. Nasaba engka tau, Pak, millau, millau oto, millau oto, de yaleng. Liwa dari sini, magi Puang Allah Ta'ala millau oto. Sisana yaleng oto, napa sisana napalari, kalau kota rumah sakit, ya kan? Nasaba magi Puang Allah Ta'ala lebih. Ya, ko engka anak-anak biccu, Pak, kelas 3 SD, millau soro aju, yarega soro gas, sibawa piso, pasti dia kali. Nasaba magi, iya nenneng iya sama nasolangi Puang Allah Ta'ala, ko engka tau gaga millau, namajawa tappana, naisseng Puang Allah Ta'ala makkeda, iya ko walengngi atakku masolangi, de naleng, nasaba napoji. Makanya engka tau, Pak, mangillau, de nengka dikabulkan Puang Allah Ta'ala, nasaba iya nenneng mo. Mega ko tau ko mangillau, jadi karena di Puang Allah Ta'ala, di salana kaya. Nabaju dia masuk Puang Allah Ta'ala, sri Nabi, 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 apa pun lagi masampaikan, apa kajian itu. Wedding jaji nasayangi Puang Allah Ta'ala. Iya ko mancaji kali, na de kalau pengenre, na to masuk pangang, aku masih ke jalalo kalulu yang galak katanya. Paham kan tu, Pak? Salah katanya narekko engka nacinnai nengka gaga nabeleng. Tidak salah sebenarnya. Cuma ibadahnya transaksional. Mariawa cepat. Mariawa cepat. De naseko tu, de naseko tu paggangkana, Pak, de na Puang Allah Ta'ala. Tapi mega tau, Pak, mega tau, Pak, engka tellu aga-aga nakkatenni Makkah, kuwi salama, iya mo tellu nakkatenni Makkah. Na mega tau, Pak, de napatu. Apa rata-rata mega tau kanrita tau de napatu. Ya, kuwi salama, tellu nakkatenni Makkah. Nomor siji. Sebelum pole pabberena Puang Allah Ta'ala, iya engka aga-aga tillau, sebelum tillau iyaro tanawa-nawai akkasolangenna lokko ri sibawa assedikeng. Tanawa-nawai. Mangillauki anak. Mangillauki anak, nabitta yaleng wija, de nasiaga umuru'na nayunu, wettunna mate ana'na Nabitta aga napau, nalami deceng namate ana'na Ibrahim, apa Ibrahim karena nalami deceng namate ana'na Ibrahim, kemudian namate alena sila mancaji nabi, batena Nabitta pakkat. Iya ko engka aga-aga melo illau ri Puang Allah Ta'ala, nawa-nawai jolo, idi jolo timbangi, mulle moga je pertanggungjawabkan ko ri desemu maju atau mappedeceng moga lapor ya. Satu, ya, melo salama. Desa, Pak, waktu lorang makkeda aja nagaga tillau ri Puang Allah Ta'ala, nasaba iya ko engka tau de nangillau ri Puang Allah Ta'ala, cedde to Puang Allah Ta'ala. Ko engka tau sommu de nengka namangillau, de nengka tau sommu tau de nassempajang. Iya ko engka, Pak, tau de nassempajang, iya natu tau sommu lah. Nasaba de nangillau ri Puang Allah Ta'ala. Aga nillau Puang Allah Ta'ala ri wettutta bawang cedde, eganna tu wettu nalengi 24 jam. Jangan jami massempajang. Iya ko engka tau massempajang paling matanre 20 menit. Sempajang loro paling matanre 20 menit. Maka dia lada dia, jadi ini 10 menit dia massempajang. Iya ko 10 menit massempajang loro, 10 menit massempajang asara, 10 menit massempajang mangaribi, 10 menit massempajang isya, 10 menit massempajang subuh. 50 menit wettu ipake mangolo ri Puang Allah Ta'ala, na 24 jam na ri Puang Allah Ta'ala wettu sessulenna. De nagenna sijappa wettu ipake makkasiwiang na tumelo salama. Iya ko enneng pulona taung umuru, 50 na bawang menne, berarti 50 menne de nagenna sijappa, ikali enneng pulona taunna, siaga iyaro, tellung pulenni, tellung esso. Umuru ipake makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tellung puleng, tellung esso, nasabari nameloki pangga na totama kubuka, Pak. Banyak. Engka tau 450 taung massempajang, massukkiri, matteru, de nengka nassisau, amala'na melo napake tama suruga, nanappai siwali doncilinna yala nisimba patame doncilinna na iyaro appalanna ro pada 50 taung. Na mega tau nappai massempajang na maladde bangga. Makanya pa engka tau tuli moto, moto, moto massempajang tahajud, tapi lai patinroi Puang Allah Ta'ala nassabari, na de napesedding, massiang mani nappa pesedding. Arri, magi, napuji Puang Allah Ta'ala nasaba mitau itu tuli moto kita nilai ibadata, makkeda tuli moto ka iya nassabari na tumabela pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba disombongkan alena makkasiwiang. Engka tu tau paling satu makkasiwiang, aja kota masena, nasaba itulah ibadah yang paling afdal, insya Allah. Bahkan engka tau panritata makkeda, iya ko tuli moto ke massempajang tahajud, natakko eno to siwenni, itulah tidurnya malaikat. Iya ko moto ki alillau barakka ri Puang Allah Ta'ala, nasaba macai itu Puang Allah Ta'ala ki. Iya tuli mangillau. Tapi iya itu natama, Pak, pole makkanda, saya madoja karena banni pole menonton kaca dole-dole nampa rewa. Dena tama ya. Apa engka memang tu kalau dia makan nama kayak sama bagi bilang kali lah, nanti wajib nawa tu massempajang tahajud. Iya pun lalu menoda tadi. Tenang maksud. Itu tadi yang pertama, ketimbang dulu pun gak ada melo. Kemudian yang kedua, aja gaga aga-aga sita, ya, aja gaga aga-aga sita narekko de nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Mawatangnya pada kan nonton televisi. Iya, ko tau panritata, pakkasoki makkeda mita makkunrai batang di sini. Pakkasoki itu, iya, ko engka tau mappaca tasawuf, dia napake makkeda ni sini, dia roh ni mita makkunrai batang di sini. Itu sebenarnya penglihatan nafsu, bukan penglihatan mata lahiriah. Napessu. Iya, ko engka tau mitai makkunrai nasaba napessu, maka batal wudunya menurut para sufi. Ko napessu napake kita. Tapi iya ko penglihatan karena rahmat Allah itu tidak batal wudu. Ina tu apa ibu ina baca saya maka di kamu. Nasaba batina dalam lafaz itu beda dengan pengamalan. Iya nasi batal. Kemudian yang ketiga, iya rumah yang kedua, aja taite agaga, aja tajama agaga, aja tulu agaga, narekko de nabarakkana Puang Allah Ta'ala. Nabitta tapake makkeda. Nasaba magi, iya ko napappalamani Nabitta, napabarakkani Puang Allah Ta'ala jama-jamang. Kemudian yang ketiga, sininna amala'e engkae ijama, pikri carana ipassukku nappa ipangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya napamawatang. Degaga aga-aga paling mawatang ri agamae sangadinna bukku iya amala'e pura ijama aja natabbarra. Degaga aga paling mawatang nasaba 43.000 iya amala'na tau. Ada-ada majama. Ateka majama. Makkedasi Nabitta ada-ada majae ruttungi amala madecenna tau. Iya tu sebbu iya amala'na. Peddiasi, iriasi, tanreasi, mabangka, iya maneng solangi. 47 cabang iya, iya tu sebbu iya. Mappejang bali bola. De'ni kasiangi bali bola. La yu'minu ahadukum hatta, la yu'minu ahadukum hatta. 47 cabang iya. Jadi engka tu aga-aga pada lo na makkeda bere-bere, golla kessi ilalang tapi bere-bere melo manre nasabbo iya tu kompe. Iya tona tu sabbo i kompe maka ga 47. Tanreasi. Apa biasa makkeda, wah, sibabu ki janu, lo mabbalu tello, mabbalu lama, iya, we, mau dia takut ini, kita di ro i, kalau bukti makkeda, oh, deh, mana Pak kepala desa itu lakenya. Apa biasa tu teh, Pak, ini beda satu nasombo teh, narekko engka lebbi. Lebbi di paddissengenna, bahaya tu. Narekko nassabari paddissengenna, namajena tu ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lebbi waramparang. Lebbi jabatan. Makkeda jadi babu dia biasa masuk sekolah, masuk sini dia, namanya itu, kalau, oh, hasilnya baik. Na degaga tau, Pak, sejarah Al-Quran, laqad qasasnahum lil madi muakui sejarahnya ro tau ro. Itu pelajaran. Ida gare, Fir'aun, Karun, Namrud, aga kelebihanna, engka matanre paddissengenna, engka matanre waramparanna, engka nasaba punggawa, itu semuanya ditenggelamkan oleh Allah. Itu dia masalah agurun ya. Iyakiya tennia asogireng, waramparang mi natepakengka Puang Allah Ta'ala naseng engka sogi. Iya ko lekka ni ku degaga, Pak. Namo maga eganna waramparang tabolai maggatu karung maseta, mappulo hetto pangengkata, narekko nakennai penyakit gula, isuroki manre lemak kandora sibawa seloka. Degaga. Sinampa ku Puang Allah Ta'ala. Na infeksi bawang sigaroe Puang Allah Ta'ala, Pak, napatoni bawang kanker roko sigaroe, sessumi Puang Allah Ta'ala, ko mipatoi kanker roko sigaroe, de gaga, gaga sama. Isala mani bawang. Wae e, lamewe, pada-pada mana sama. Nasaba rasai hukum yase. Nikmat yang paling besar adalah rasa. Nalengi Puang Allah Ta'ala. Engka yaseng mapeddi, engka mapai, engka masussa. Iya ko napakassengi rasai Puang Allah Ta'ala, namo ulawa iya pada tola makkandorang. Tapi dari Puang Allah Ta'ala kada nabi. Aja namelo bangga, Pak. Aja namelo makkeda mabangka nasaba waramparang, nasaba namuni welang nasaba silaku de tu tulle nikmati ko nalakkai Puang Allah Ta'ala pappinjamang watakkalena. Naoto kacia tauwe, Pak, saksi pada-pada mitu. Bali nanre tau kacia pada mitu rasana nanre tau sogi, makkangka tau sogi, mapai ku madu bali. Tau kacia madula. Pokoknya, jadi monro pakkalimatan Puang Allah Ta'ala nonton, nabagi ini napappinjamang lokko pada ini akan. Nah, bagaimana? Jadi aja gaga tau berkecil hati maka iya kacia kita. Iya sengnge pakkajiari narekko degaga amala'na tena to sila. Tapi iya ko megai amala'na tau na makanja ampena to sila. Nasaba magu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi ko makkedaki cedde waramparakku tidak gitu. Tapi ko makkedaki kajiari, ka ina tu ampai tau kajiari makurang ladde iya mega tau maparri. Tau maparri itu, Pak, maega. Iya ko tau kaciasi makurang. Engka tau melo maju ko kampung na degaga. Itu gaga to? Berarti degaga tau kaciasi. Iya ko tau parri mega. Engka motoro'na melo melli oto tapi 3 juta dina, maparri dia tu. Jadi itu maega. Engka bola ajunna melo yang bola batu tellu tingka, tapi engka dina 1 juta. Melo siaga mena tambang 300 juta. Tau maparri dia tu, ternyata kaciasi. Makana tau maparri itu maega makurang tau kaciasi. Pokoknya perlu dipahami. Kemudian yang terakhir, engka upasanna ini, engka tu nama kadang kebarakka koro. Iya ko sempajang subuh, Nabi Adam, Nabi pammula jami dua kali waktu subuh, aga illau koropa, illau pattimpa, pappenedding, namatanna pappenedding, sibawa pattimpa appakanangaki. Iya ko engka tau mapettang atinna, marebbi ko engka gaga melo najama, kuli garu-garu pappenedding, oh, cappa'na sijinna sempajang subuh. Itu akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum datang. Kemudian sempajang loro. Iya ko engka tau tassela-sela moko waramparanna, iya tau engka inrenna na depa nagenna akkamajareng inreng, de nadapi tanggala suci, na depa nabaja genna ina, depa nabaja genna, di okki cappa'na sujudna sempajang loro mangileng. Aja nalempakang ina, attokang asa, iya lileng, napaggenna si Puang Allah Ta'ala, nappa si toko. Insya Allah na de'ni dale. Ya, Bu, bisa dengan dia juga, guru, ya, Bapak, guru mana dia? Maju-maju, apa rasa saya dengan ucapan akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.